5 tips cara mengendarai mobil yang baik saat hujan. Pertama, kurangi kecepatan. Air hujan bikin jalan licin dan bisa menyebabkan aquaplaning. Jaga kecepatan agar mobil tetap mudah dikendalikan. Yang kedua, jaga jarak aman. Tambahkan jarak lebih jauh dari mobil di depan, sekitar 2 kali lipat dari biasanya, untuk antisipasi pengereman mendadak. Yang ketiga, gunakan lampu utama. Hujan deras mengurangi visibilitas. Lalu gunakan lampu utama low beam agar mobil Anda mudah terlihat oleh pengemudi lain. Jangan gunakan lampu hazard saat berjalan. Keempat, hindari genangan air. Selain bisa menyebabkan mesin mogok, genangan juga bisa menyembunyikan lubang jalan yang berbahaya. Kelima, pastikan wiper Dan rem berfungsi dengan baik. Pastikan wiper berfungsi dengan baik saat menghapus kotoran. Dan rem yang responsif adalah kunci keselamatan di tengah hujan. Save video ini agar kamu tidak lupa.